Naw'o sivitalĩ wa Level 4 ũla wĩ Mbooni sub-county nũkũthi kũtetheka na mĩio ya ũiiti na kũsũvĩa syana ila syasyawa kwa lato wa kĩmanza kya silingi milioni 15 kuma kwĩ ĩkundi ya Rotary Club Ilovi ĩla ya kũya ngalĩkonĩ sya Muthaiga North. Aineena ĩtina wa kwĩkĩa wĩw'ano na mũvea wa ũima wa mwĩĩ Makueni, mũnene wa mũlati ũũ wa ũima wa mwĩĩ wa syana kĩkundinĩ kĩĩ kya Rotary Patrick Mushemi nĩwasya nĩmekwĩthĩwa maitwaa maũmanyĩsyo kana maũmanyĩsyo ma aiiti ala mekwĩthĩwa maitũmĩa mĩio ĩĩ nĩ kana kũthũkũma sivitalĩnĩ ũsu. Livoti yũmbanĩtw'e nĩwe Caleb Kyalo. Minista mũvĩanĩ wa ũiiti kaunti ya Makueni Paul Musila nĩwaĩkĩĩthya kana kũkwatĩkana kwa masinĩ ĩno kũete ũwananu, na ĩndĩ kĩla kĩnene ũkĩtha nĩ ũtethyo mũnene kwa amwaitũ ala mavanĩĩe kũtetheka na tũkenge. Nĩwaweta kana sivitalĩ wa Makueni na wa Makĩndũ nĩsyo syĩthĩĩtwe na masinĩ ino, ĩndĩ yu Mbooni kwĩsĩla ũtethyo kuma ĩkundi yĩĩ ya Rotary Club yĩtha yakũnĩka njeki vanene. Tuko na newborn unit kwa hii hospitali kuu ya Makueni County Referral Hospital, na tuko na ingine ambayo iko Makindu Level 4 Hospital, na nina furaha kwa sababu sasa pande ile ya juu, kwa pande wa milima, ukiangalia kaunti yetu vile iko sasa, tumeweza kupata ingine, tutaweza kupata ingine hapo Mbooni sub county, na itawezesha wale watoto ambao wanahitaji kutibiwa kwa hiyo njia waweze kutibiwa pande hilo badala ya kusafirishwa kukuja kwa Makueni County Referral Hospital. Tuko na daktari huko, specialist wa watoto, Doctor Kiema, na ambaye ndiye amesimamia hospitali na ataweza kuongoza hii mradi ikifika, kuhakikisha kwamba vifaa zimetumika vile zinafaa. Kavindanĩ kau, nake mũũngamĩi wa mũradi ũno kuma ĩkundi ya Rotary Club, Patrick Mushemi, nĩwasya kana nĩmekwĩthĩwa makĩtwaĩĩsya maũmanyĩsyo kwĩ matakĩtalĩ ĩũlũ wa kũtũmĩa masinĩ ĩno na ĩla yĩna lato wa milioni 15. So this is phase three of the project, and Makueni is one of the counties where we are going to be doing our phase three. We have identified a hospital, Mbooni Level 4, and today we have signed the MOU, an MOU with the county CEC on behalf of the county government. And we are looking forward with other partners and Rotary International to be able to find the money to buy the equipment and conduct the training. The training is done in conjunction with the University of Nairobi School of Medicine, specifically the Obstetrics and Gynecology Department. So those are the trainers that we are partnering with, and we choose those because they have a very specialized skills lab. Ĩkundi yĩĩ ya Rotary Club kuma Muthaiga Ilovi nĩmathuthya ene nthĩ ma kaunti ĩno kwĩyĩũnga na ngwatanĩo ĩno yoo na kũtetheesya ene nthĩ kuma isio ila syĩna mathĩna mayathana kũkwatĩanĩa na silikalĩ wa kaunti ya Makueni kwaĩlya maũndũ ma kĩw'ũ. Caleb Kyalo, Mũtongoi TV, Vilingi wa Maũvoo.